Hola, la Universidad Popular sigue viva, sigue activa y estamos intentando acompañaros por todos los medios a nuestro alcance. Espero que os esté llegando porque de verdad que os sentimos muy cerquita. Eh, Muchísimas gracias, sobre todo a las personas que estáis trabajando tantísimo, que estáis dando la cara en primera línea. Muchísimas gracias por vuestro esfuerzo. Y, y bueno, y para todos los demás, para todas las demás, de verdad mucho ánimo, mucha fuerza porque vamos a poder con esto, porque va a pasar, porque vamos a salir y vamos a salir más fuertes y vamos a salir con más unión. Venga, muchísimas gracias, que os quiero mucho.